Czołem! Gra dla Was Radio Cyk Cyk, najlepsze radio w mieście. A to jest pierwszy odcinek mojego vloga. Radio Cyk Cyk. Najlepsze radio w mieście. Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, kochani, jakiś czas temu na moim fanpage'u na Facebooku poprosiłem Was, byście rzucili mi jakieś swoje muzyczne propozycje. Z reguły to ja wrzucam piosenki, które chcę polecić osobom śledzącym mój fanpage. Tym razem poprosiłem moich czytelników, by to oni zaproponowali mi jakieś swoje muzyczne odkrycia. Ku mojej uciesze, ta zabawa spotkała się z dość dużym zainteresowaniem. Otrzymałem ponad 20 propozycji. Wszystkie przesłuchałem, w dokonania niektórych artystów zagłębiłem się mocniej. No i sprawdźmy teraz, co z tego wyszło. Pierwsza propozycja, Bartek Giercarz podesłał mi kapelę o nazwie Ralph Myers and the Jack Heron Band i piosenkę A Special Morning. Musiałem wygooglować, co to za formacja, stary szacun, bo jest to coś naprawdę niszowego. Norweski zespół elektro założony w 1997 roku. 4000 wyświetleń piosenki, 101 subskrypcji. No, jak na projekt, który gra od ponad 20 lat, jest to w sumie sensacyjnie mało odsłon, więc doceniam tym bardziej, że podrzuciłeś mi tak niszową rzecz. Fajna nuta. Kolejna propozycja od Bartka Giercarza, Tori Wolf, Shadow Crawl z featuringiem DJ-a Premiera. Zapachniało mi trochę trip-hopem, co jest jak najbardziej na plus. Tori ma bardzo zmysłowy głos, swoje dołożył tutaj w warstwie muzycznej DJ Premier. Jeśli chodzi o aspekt ścieżki dźwiękowej, no i oczywiście śpiew, jest to spoko nuta, dzięki. I trzecia propozycja od Bartka, Red Fang Wires. Bartek za trzecim podejściem podrzucił mi propozycję gitarową. Przede wszystkim plus za na wskroś amerykański klimat tego teledysku i piosenki. Dobry wokal, dobra melodia, spowolnienia tempa trochę mnie drażnią, ale są krótkie i można to zespołowi wybaczyć. No i szczerze powiem, że nigdy nie zajarałem się do końca stoner rockiem, a ta nuta naprawdę mi się podoba. Fajny pojebany teledysk, widać, że muzycy to nieźli wariaci i dobrze się bawili przy realizacji tego teledysku. Ja to popieram. Bartek, dzięki za wszystkie trzy propozycje, pozdrawiam Cię serdecznie. Kolejna propozycja od Dominika Stemlera, Kill Sorrow i piosenka What Lies Beneath the Waste. Wyczytałem, że jest to projekt z Krakowa, czyli miasta, w którym się urodziłem. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich Krakusów. Fajny Mad Maxowy klimat teledysku, solidny melodyjny metal. Mimo tego, że budżet na klip nie był pewnie powalający, widzę przyczepa, na której zespół w tym teledysku gra. Mimo wszystko wygląda to całkiem profesjonalnie i myślę, że w przyszłości ten zespół ma szansę, by stać się czymś na miarę towaru eksportowego, jeśli chodzi o melodyjny polski metal. No i cóż, trzymam kciuki. Kolejna propozycja, Adam Pawłowski, Yun Sun Na. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem imię i nazwisko. Piosenka Hurt, czyli cover Nine Inch Nails, solidny cover. Piękny głos wokalistki, piękne wykonanie. Można powiedzieć, że ta koranka nadaje tej piosence zupełnie inny wymiar. Warto dodać, że Yun śpiewa tak dobrze po angielsku, że ta piosenka skojarzyła mi się z takimi wymiataczkami z lat 90., jak chociażby Alanis Morissette czy Jewel. Dzięki. Marek Buszkiewicz, Hakej Smith, Lonely Loving Me. Siema Bushman. No przyznam szczerze, że nie spodziewałem się takiej propozycji. Moda na New Retro Wave, jak widać, ma się dobrze. Chociaż akurat styl pani Hakej Smith mi nie podchodzi, ale doceniam sentymentalne powroty do poprzednich epok muzycznych. A jeśli chodzi o wykonawców, którzy właśnie idą na tej fali
Retro to mogę ci bardzo mocno polecić formację The Midnight. Zajebiste granie. Staszek Czerczak, Deftones, Back to School. No Stachu, Deftones to ja znam bardzo dobrze, a piosenką i klipem Back to School to jaraliśmy się z kumplami, gdy ona wyszła w 2000 roku. Jeden z moich kumpli, Jacek, miał wówczas deskorolkę. My co prawda na niej zjeżdżaliśmy tylko na górkach, a na streetie zacząłem jeździć dopiero 2 lata później. Niemniej zajawka na ten klip była naprawdę ogromna, więc dzięki za tę propozycję. Miło było wrócić choć na chwilę do tamtych czasów. Łukasz Ciołek, Stadium Way, Ever Afraid. No stary, to jest mój absolutny faworyt, jeśli chodzi o wszystkie nadesłane piosenki. Świetna piosenka, świetne wokale, świetna gitara, świetne kompozycje, taka nostalgia dla twardzieli. Romantyczny, akustyczny rock dla chuliganów. Stadium Way podeszło mi momentalnie. Sprawdziłem całą epkę. To są 4 naprawdę zajebiste piosenki. I przy okazji też obczaiłem macierzystą formację chłopaków, czyli Noise. I również muszę powiedzieć, że jest to zajebiste granie. Świetny amerykański street punk. Mam nadzieję, że Stadium Way jeszcze uraczą nas jakimiś nagraniami, a Noise na pewno będę śledził. Dzięki Mewa za tę propozycję, pozdrawiam cię serdecznie i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze na jakimś punkowym gigu. Karl Kopfringl, mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem twoją ksywę stary, bo kurwa nawet nie mam pojęcia jak to czytać, a co dopiero wymawiać. US Girls, Window Shades. Fajny klimat, mocno retro. Wyczytałem, że pani kryjąca się pod pseudonimem US Girls jest związana z wytwórnią 4AD, a to mówi samo za siebie. Legendarna wytwórnia. Natomiast zaproponowana nuta Window Shades mnie nie porwała. Dla mnie jawi się bardziej jako taka neutralna muzyka, która mogłaby sobie gdzieś tam grać w tle, w radio, podczas wizyty u fryzjera, ale żeby słuchać tego w domu i się tym jarać, to jednak dla mnie trochę za mało. Wojciech Wach, LA Salami, No Hallelujahs Now. Gdy na początku klipu usłyszałem tę harmonikę, miałem wrażenie, że mam do czynienia z jakimś praprawnukiem Roberta Johnsona. Natomiast pan L.A. Salami jest Brytyjczykiem z Londynu. Przyjemne balladowe granie. Nie wykluczam, że sprawdzę więcej jego nagrań. Wojciech Posieczek, Five Alarm Funk, Wash Your Face. Siema Posiek. Fajna żywa nuta, już od wielu lat dęciaki w muzyce rockowej jakoś mnie nie kręcą i nie jest mi z nimi po drodze. Ale tutaj brzmi to naprawdę spoko. Pozdro mordo. No i kolejny mój ziomeczek z Gorzowa, Tomasz Sebastian Banak, Fatnotronic, Margarida. Czołem banan, słuchając twojej propozycji mam przed oczami kurort Acapulco na Woodstocku w roku 2014, o ile dobrze pamiętam. Myślę, że cała nasza ekipa dobrze wspomina ten wypad. Lato, ziperka, używeczki, od razu na sercu robi się cieplej. Pozdro. Santi Rafael zaproponował mi Slate i piosenkę Run, Run Away. O panie, tę piosenkę to ja znam od małolata, a zaraził mnie nią mój wujas. Kapitalny kawałek hard rockowy, który doczekał się zresztą ciekawych przeróbek. Odsyłam m.in. do coveru folk rockowej formacji Great Big Sea. Piotr Jaworski zaproponował mi piosenkę River of Time, Irion. Doceniam umiejętności muzyczne oraz wokalne uczestników tego projektu, ale to kompletnie nie moja bajka, zbyt patetycznie, zbyt teatralnie, w dodatku metal pomieszany z folkowymi wstawkami. Będę szczery, słuchało mi się tego ciężko, a uszy krwawiły. Jason, co się popisujesz, Gamoniu? Kolejna propozycja, Jaśmina Megahertz, Jerzyk Krzyżyk Moczydło. Cześć Jaśminko.
Sprawdziłem tego gościa i jest pewien problem, ponieważ ten chłopaczek gra trapy, a dla mnie trapy są równie wielkim gwałtem na muzyce co disco polo. Niemniej doceniam jego ciągotki do zimnej fali, bo dzięki wypuszczaniu takich kawałków być może jego rówieśnicy zainteresują się takimi kapelami jak Siekiera czy Made in Poland. No i wniosek jest chyba taki, że lepszy trapowiec flirtujący z zimną falą niż trapowiec grający tylko trap. Jeśli chodzi o samą nutę moczydło, bardzo spoko. I druga piosenka od Jaśminki, Marlon Williams, Party Boy. Marlon Williams to jest nowozelandzki wokalista, gitarzysta oraz aktor. Ciekawa postać. Jeśli chodzi o Party Boya, to świetny teledysk, świetny klimat piosenki, super wokal, ale nie ukrywajmy, że w świecie muzyki alternatywnej taka stylowa to nie jest nic nowego. Kojarzy mi się to trochę z klimatami Gotabilly w stylu Hillbilly Moon Explosion, z solowymi dokonaniami Nika 13 z Tiger Army, no czy chociażby z poczciwym Johnnym Cashem. Jeśli chodzi natomiast o sam wokal, wow, siema Nikitar. Jeśli chodzi natomiast o sam wokal Marlona Williamsa, to kojarzy mi się on z Antonym z formacji Anthony and the Johnsons. W każdym bądź razie Williams to ciekawa postać, której przyjrzę się na pewno bliżej. Kolejna propozycja, Roxana Puzio, Soft Kill Whirl. Cześć Roxy. Kapelę Softkill znamy prawdopodobnie z podpowiedzi ze Spotify. Wiem, że razem z tą kapelą koncertowało Black Marble. Doceniam to, że ta kapela Softkill jest mocno osadzona w klimatach zimnej fali postpunka. Natomiast problem polega na tym, że zaproponowana przez Ciebie piosenka kompletnie mi nie podchodzi. Wydaje mi się totalnie nijaka, więc postaram się jeszcze raz przysłuchać mocniej i bliżej ich dokonaniom, aczkolwiek obawiam się, że kolejne podejście może znowu okazać się nieudane. Zobaczymy, jak będzie. Kolejna propozycja od Kajetana Kowalskiego to nie była pojedyncza piosenka, ale cały album Eva Braun Ession. Przesłuchałem całą płytę i ja to kupuję. Ma nieco lepsze i gorsze momenty. Dla mnie lepsze są stanowczo te z wokalem, a gorsze te instrumentalne. Mimo to uważam, że generalnie jest dużo wykonawców i dużo płyt polskich z lat 90., które są już nieco zapomniane. I na pewno należy do tej muzyki wracać. Jeśli chodzi o Ewę Braun, no to jest na pewno mocna pozycja, jeśli chodzi o alternatywę, noise i ogólnie muzykę lat 90. z Polski. Także dzięki za tą propozycję, bo jest niezła. Kolejna propozycja, Maciek Haron, Come Call New Age Blues. Widać, że koleś kocha lata 60., a przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Podoba mi się brzmienie tej piosenki, a tym bardziej szanuję go za to, że jest to jednoosobowy projekt, a koleś jest obieży światem, który gra na ulicach. Dzięki Maciek za tę piosenkę, Cam Call, a raczej jego twórczość będzie przeze mnie głębiej zrewidowana. Kolejna propozycja od Maćka Kuczyńskiego, William Duval, Till the Light Guides Me Home. Cześć Maciek, dzięki wielkie za udział w zabawie. Typ wygląda jak Eagle Eye Sherry, a śpiewa jak Kansas. Dust in the wind. Ale nuta jest sympatyczna. W dodatku wyczytałem, że koleś od 2006 roku jest członkiem legendarnej kapeli Alice in Chains, a w latach 80. Grał na scenie hardcore punkowej w Ameryce. Więc jest to na pewno bardzo ciekawa postać, której na pewno bliżej się przyjrzę i przy najbliższej okazji pogadamy o jego muzyce szerzej. I kolejna propozycja od Maćka, Sussex Disco Volante.
Maciek, no z czym ma mi się to kojarzyć? To jest Ian Curtis po zjedzeniu tablety, takie nieco weselsze Joy Division. Ja to biorę w ciemno. No i powoli zbliżamy się do końca. Maurycy Kuligowski, The Irish Rovers, Star of the County Down. Mauri, mordo moja, wysłałeś mi tę nutę w związku ze zbliżającą się walką Conora McGregora z Cowboyem Cerrone. Irol wygrał to niemal momentalnie, rozbił dzielnego Amerykańca, więc być może to właśnie ty przyniosłeś mu szczęście i byłeś jego przysłowiową czterolistną koniczynką. Oczywiście żartuję, jeśli chodzi o piosenkę zajebista, ale ja od jakichś 15 lat jaram się irlandzkim graniem, więc to chyba nie była tajemnica, że na pewno mi się ta nuta spodoba. Piotr W., King Crimson, Cat Food. Waldi, jak zwykle sypie klasyką i bardzo dobrze. Do klimatu w stylu King Crimson zbliżyłem się dopiero niedawno. Mam wiele winyli z nagraniami tego typu zespołów, co zresztą chyba ostatnio u mnie będąc zauważyłeś. I to jest taki dodatkowy bodziec, by się w nie mocniej wsłuchać. I ostatnia propozycja, Bartosz Benny, Planet Funk, Inside All The People. Siema Benny, dzięki za propozycję. Grupa z Włoch, która gra elektronikę. Brzmi to ciekawie, ale zupełnie nie mój klimat. Jeśli Benny puścisz to gdzieś na imprezie, na mieście, pewnie tupnę nóżką, ale w domu tego słuchać nie będę. Kochani, to był pierwszy odcinek vloga Radia Cyk Cyk. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Kolejne vlogi planuję już nagrywać w terenie podczas wycieczek na koncerty, więc myślę, że na pewno będzie ciekawiej, będzie więcej ruchu. Kolejny odcinek vloga mam nadzieję, że już za tydzień i prawdopodobnie będzie to relacja z wyprawy do Poznania na pierwszy polski koncert Black Marble. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do wciskania kciuków w górę. Zapraszam Was na moją stronę radiocykcyk.pl, jak również na mój fanpage na Facebooku o tej samej nazwie Radio Cyk Cyk. To chyba koniec. Do usłyszenia, kochani. Radio Cyk Cyk, najlepsze radio w mieście. Pozdrawiam.